chapelet de mon grand-mère. Partons sur les routes d'asphalte du pays pour le nouveau portage, sondeau à la main, canot sur le dos. Levons le point pour que lorsque nous rentrerons chez soi, à la fin des batailles juridiques et territoriales, nous murmurerons à l'oreille de nos grands-parents que nous aurons remporté la lutte longue de notre détermination et de la justice environnementale. Laissons à la terre ce qui appartient à la terre. Le message est immense et traversera les terres et la vie et la vibration et les visions de nos grands-pères. Construisons les relations qui bâtiront entre les peuples et les nations le sensible fil de l'intime conviction que nous devons ensemble percer notre territoire, aimer, retracer, retisser. Désormais en nos bras salis par le fuel et le liquide fourbe du bitume des sables mouvants noirs de l'Alberta brisée. Rétablissons les racines reliant nos ancêtres à nos enfants et nous avancerons fort de l'enseignement de l'univers, du territoire et de la lumière. Nous nous soulèverons. Notre nom sera les vibrants de couleurs rouges pour car nous vibrerons au rythme des tambours et des voyages de nos arbres qui dansent sous les vents de l'aube, juchés entre nuages et terre, à emplir les landes à la mesure vive d'un chant nouveau courant les terres, le cri des édentés. Nous nous soulèverons, maman, que sinon nous nous soulèverons et nous apporterons la lumière au monde. Et non.